ua luaj, kuv yuav tsum tsis txhob qhuas nws. Tab sis kuv plhom siab heev ua rau kuv ib ce suav pob qaj kaws tag. Zoo nkaus li kuv ua npau suav, nws seev nws zaj dab neeg paj huam mas ua rau kuv txaus siab heev lawm lauj. Yog kawg, nws cov txuj ci mas tsim nuj thiab muaj feem ceeb kawg kiag. Yog ua li cas nws yuav mus txawj pheej tsim ua luaj? Yog cia li ua rau kuv muaj heev tshaj plaws yav tau lawm tiag. Tsis tau plhom siab, tau mloog kuv li thiab tso. Noj mov tag los yuav tau tso quav, tso quav tag los yuav tau ntxuav. Os, qhov tseeb tiag Thaum Pom Fum twb yog koj tus yeeb ncuab ntag los siav. Yog los mas niam hlob. Niam hlob, kuv xav hais tias tus txiv neej ntawd yog ib tug neeg tseem ceeb, ntxim li nws yog ib tug neeg uas txawj ntse heev. Tam sim no saum chav saib ntawd xav tau neeg pab. Ua cas koj ho tsis hais kom nws pab qhia ntawv rau koj ob tug tub? Tshau Hwm, thov kom hlub koj ob lub qhov muag, kuv yuav tsis tua koj. Txij no mus lawm yav tod, kuv yuav muab koj daim npe hu ua Washington. Ha, niam hlob, kuv tsis phim lub npe no kiag li. Yog li, muab hu ua Vam Ngos. Ua tsaug leej txais lauj. Kuv txawj ntse thiab zoo nraug phim tshaj heev dua koj. Txiv, koj xav nrog kuv sib ntaus txawj tshwm nws los? Kuv yog tus hlob, nws yog kuv tus. Nws tsis tseem ceeb dab tsi. Koj xav sib tw los? Twb los tau kawg. Koj xav sim kuv los? Tuaj mus. Koj heev tias zaum no kuv yuav tau qhuab qe koj tso. Qhov txeeb tshaj heev mas kuv yeej tsis yog koj ib qho. Muaj txoj hmoo tau ua qhev zov luag tsev raws lub siab ntshaw, nyob ze rawv Nkauj Tshau Hwm yuav teev hawm kom nyob kaj siab kaj siab kaj siab. Ua, ob tug xib fwb hluas dua twg lawm? Koj yog leej twg? Kuv yog tus qhev yuav tuaj qhia ntawv rau ob tug xib fwb hluas. Koj yog niag ntsej muag liam no hmo phom kuv ib hmos tsis tau zoo dab ntub kiag ntag puas yog? Txaus, neb yog ob tug yawg hlob mas tsim nuj kawg nkaus li tiag laus, yog li kuv thiaj li tau los chaw chia ne. Chaw wb los yeej tau kawg, wb mam xav hais tias koj yog neeg thiab. Ob tug yawg hlob, muaj peb hom kuv caiv lawm tsis ua. Dab tsi no? Hom ib kuv tsis chaw chia dej yeg, hom ob kuv tsis tu vaj tse thiab ntxhua khaub ncaws, hom peb kuv tsis tu txaj chaw. Nws caiv txog qhov wb ntxiv. Es yog li koj txawj dab tsi? Kuv txawj txhua hom txeej teg paj nruag thiab txawj ncig ua si. Tsis tas li ntawd kuv txawj saib hmoov thiab tsuas txawj tham hluas nkauj xwb. Tiag tiag li ntag los? Nthuav ib yam qhia wb saib. Kuv xav hais tias tsis lam tsav zoo sim qhov no. Kuv xav tias qhov tseeb tiag koj lam dag xwb. Koj piav wb txoj hmoo soj. Koj yeej tsis paub quav dab tsi. Kuv saib mas neb yog ob kwv tij pheej sib caiv thiaj ua rau neb puas hlwb. Koj muaj peev xwm qhia qhov tseeb tiag li. Kuv siab rau koj kawg nkaus li. Wb thov hu koj ua tij laug no puas tau mas. Kuv tsis cia, txij no mus neb yuav tau tsum chaw chia dej yeg rau kuv thiab kho kuv lub txaj. Vam Mas thiab Vam Maub, yog vim li cas es neb ho txhos caug li ntawm neb mas? Wb tseem ua kwv tij. Cas es koj ho ua tau nkawd kwv tij? Kuv tsuas yog hais tso dag nkawd ua si xwb, thov zam txim pub rau kuv thiab lauj. Tsis tau Vam Nkos, wb yuav tsum nrog koj hov. Niag ntsej muag, koj muaj peev xwm ntxias nkawd mus ua koj phooj ywg, koj yog leej twg? Koj npe hu li cas? Qhia koj npe tso. Tsis, xub qhia koj li tso. Tsis tau, koj xub qhia. Koj xub qhia koj li rau kuv hos. Kuv mam qhia thaum kuv paub koj npe. Yog koj tsis xub qhia koj lub kuv tsis qhia. Tsis tau, kuv tuaj puag Xas Xus tuaj, kuv yog tsev neeg Vam tus xib fwb, sim qhia kuv saib. Koj ne ho yog leej twg? Kuv tuaj xaus tsho tuaj, kuv yog Vam ib tug me nyuam tub qhe nyob hauv lub tsev no, kuv kev qhia koj tsuas tas li no xwb. Hej, koj muaj peev xwm los?